Imaynallan wawqi paniykuna allinllachu kachkankichik. Ñuqaqa kachkani yachachiq Luis Alberto Medina. Hatun naparikuyta apachimuyki llapaykichikpaq. Kunanqa rimasunchik llama uywaqkunawanmi. Paykunaqa Cora Cora llaqtamantan kanku. Qayna julio agosto killakunapin Cora Cora llaqtapi karqa hatun feria. Uywaqkunapaq feria chaypin paykunawan tuparqamuni. Hinaqa paykunawan rimanakusunchik. Mayulla apallaway nispa. Maymantan kay paquchakuna? Kay paqucha kachkan cabecera Cuenca, caserío Chillwa. Chillwa, maylawpitaq chay kachkan? Caserío Chillwa tarikun cabecera Cuenca Ancas quchapa umanpi. Ah, kay pata chimpapi. Cerro Huarahuari chaymantam yakunchik nacimun. Ari. Chaymantam kay alpacanchikkuna. Ah, ya, ya. Sí. Achka uywayuqchu kanki? Bueno, de varios dueños kaniku achka. Ah, ya. Mana ñuqachu. Ah, kay feriaman hamurankichik? Sí, participa hamuniku ñuqayku demostra. Haykata apamurankichik? Ya cada uno 5, 10, así. Ah, ya. Dos, puesto ykichikpiña. Vamos a pedir a los niñitos con mucho respeto. Vamos a hacer aquí el tercer encuentro de caballo peruano. Llapallan paqukunachu chay patamanta? Ah, wakinqa Negro Mayo, Huayhuasi, Palla Palla. Ah, ya. De todos sitios. Ah, Diferente. Ari, ari. Chay. Yo me llamo Venancio Rodas Rivas, de Caserío Chillwa, que suena en zona alta andino. Ah, ya. Ah, mucho gusto de conocer, señor. Muchas gracias a ambos paisanos. Qhawarinakusunchik kay ferianpi siquiera pandemiakuna pasaritin, tumpata pasaritin, tuparinchiraq. Kawsakuspaqa. Ari, ari. Chay patapi achka uywa, achka uywaqkunachu kachkan? Achkam uywayuqkuna kaniku, bastante. Muchos raq faltan, kaychan eso mana no es nada. Ajá. Sí, Chayta huk kuti hamusaq. Ya, hamunki, visitamos. Visitamos, visitamos, Ya, ya. muchas gracias. Ya, ya, gracias también. Ah. Feriapi, imataq sutiyki taytay? Ñuqapa sutiy Freddy Rivas. Maymanta kanki? De la comunidad campesina Pallapalla Huayhuasi. Cora Coramanchu chayqa? Cora Coraman pertenecen taytaklo. Allimi, allimi. Hayka uywakunatataq apamuranki? Ñuqa 28 uywata apamurani. Huacaya raza suri. Ah, el millwapaqchu allin aychapaqchu iskayninpaqchu? Bueno, millwapaq valen huacaya, suritaqmi más que nada aychapi más pesoyuq mantienen. Ah, ya, ya. Ari. Kachkanchu rantiqkuna? Rantiqkuna kachkan, pero kunan bajaramunmi millwa. Ah, ya, ya. Chay luquchayqa sumaqcha. Ah, kay luquchayqa sumaq ovejachamantami ñuqayku chayta usaniku masta. Ah, qamkunachu chayta ruwankichik? Ñuqaya ruwani. Allinpunin taytay. Ari. Hinaqa kay uywakuna aychan millwan rantiyta munaspa maymanmi rinmanku imanataq ruwanmanku? Bueno, ñuqayku kayta munaniku exportación kananta millwaykuta y artesanota más que nada huk allin artesanota vendikuyta munaniku mercadota apoyawanmanku municipalidad autoridadniku. Mana ñuqaykuta verdadmente mana ñuqaykuta musyawankuchu kay alcaldiku. Si política hamun hinaptinqa politikanpaqqa yaqañam allqutapas rimaykuku. Chaymi ñuqayku munaniku imapipas apoyawanankuta. Kuna más que nada zona ganaderillata apoyanku kay señor alcaldekuna. Porque hay veces Waka uywaqkunallata. Waka uywaqllata, pero en cambio alpaquerotaq mana musyawankuchu kunanpas tukuy modo rogakuyanmi kay animalta apamuniku mana hay veces movilidadniku atin ima tukuy modo carrota urquspayku apamuniku. Chaymi ñuqayku preocupacionniku porque legalmente manam kay Cora Cora incentivanchu kay alpaquerotaqa. Chaymi ñuqayku parte piensaniku ripukuyta waka Lucanaslaman. Lucanasñataqmi apoyo kan más bastante ferias agropecuarias en Huixcahuaca, en Pampamarca, en Negro Mayo. Pero en cambio, hablando de Cora Cora, no se acuerda de nosotros, no se ha olvidado. Cuando hay política viene, y recién vienen, señores. Rimaylla rimanku, yanapaytaqa. Yanapaytaqa. Qunqarpinku yaykuruspanku. Hasta poderman chayaruspaqa, señor, ya se fue ya. Qunqarpawanku. Chay Allinta mañakuchkanki, chayna llapaykichik huñunakuspaykichik aswan sumaqta mañakuychik asociacionta ruwaspa. Atikunqachá qhipa watakunaman. Ojalá huk allin autoridad allin piensaq yaykunman hinaspa ruwanman chayta. Kunanqa llapallanmi me parece qullqi suwakunanraykus niyayku ñuqamanta nini. Ah, chaynamiki kachkan, lliw qullqi hunta lluqsirunku. Ñuqanchiktaq hinapuni purikuchkanchik. Así es, hasta chinkaytawan sucianqa Alan García hinapas. Iman sutiyki taytay, imaynalla? Ñuqapa Reinaldo Perales. Cora Coramantachu kanki? Aycará. Aycará llaqtamanta. Nueva España. Nueva España sutiyuq llaqta. Allinmi kachkan. Sí. Hampachu kay caballokuna? Sí. Caballo de paso? Sí, caballo. Ari, ari. Imaynataq kay caballokuna? Bueno, caballos son casi nuevos son. Chayraq chayman yaykuranki? Sí, sí, sí. Ajá. Este recién están aprendiendo. Allinmi Pero kachkan. ya plaza chankanña, rinña, ari. Apankichu huk llaqtakunaman? Kay mamam samuraña kay muchaman. Ari, yaqachu qispirachimun? Bueno, más o menos. ¡Ay, ay, ay! ¡Compadrito! ¡Oro vida! ¡Ay, vida, chiquillos! ¡Eso! ¡Compadre! ¡Matrimonio! ¡Marca, marca! ¡No se me compadre! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Suma, ya está! ¡Sí, tú me Is it too much to ask? Ichaqa suyaykuyraq. Munankichu kaynahina ruwaykunata qhawarikuyta? Chaynaqa aylluchakuy kay kanalniyman, hinallataq mastarisiway. Tukuy llaqtakunapi llaqtanchikta riqsinankupaq aylluykiman masiykimanpas apachiy.